Pro su tràficu aèreu in Sardigna est istada una chida de peleas. Martis in s'aeroportu de Casteddu belle una bintina de bolos fin in ritardu. Su bolu Ryanair dae Londra, pro nàrrere, at fatu unu ritardu de ses oras e in sas dies imbenientes sas cosas no est chi sun mezoradas meda. Eris, arribos e partèntzias in sos tres iscalos sardos ant patiu ritardos fintzas de tres oras. Medas sos bolos trantzios in sas tratas in continuidade territoriale, a manzanu cantzellados fintzas sos primos bolos de su manzanu conca a Roma e a Milano. Cantzelladu fintzas su bolu chi depiat arribbare a Terranova dae Roma e galu non s'ischit pro ite, sos sindacados difatis sunu in pistichinzu. Custa borta puru si pompiat Aeroitalia, chi in Sardigna garantit chimbe de de sas ses tratas de sa continuidade territoriale aèrea nova e chi pro neche de ritardos e bolos cantzellados sa Regione zai unu mese faghet l'aiat senecada. Oje sa cumpannia at inauguradu sas tratas novas internas duas bortas sa chida, chenàpura e lunis, dae Casteddu a Terranova e S'Alighera. A mesudie e deche, dae S'Alighera est mòghiu su primu bolu conca a Casteddu, a borta 'e die dae Casteddu a Terranova a sa una e binti. In custas tratas puru b'at àpiu mudamentos rispetu a su printzìpiu, ma su bolu durat mesora e como s'isetat a bìere si funtzionan totu sas tratas e si cumbenin. Pro su Màrghine oje una nova de profetu. A Macumele sunt arribados duos trenos novos de s'Arst dae s'Isvìtzera. Sos mezos chi los fint trasportende sunt arribados a s'istatzione a ora 'e mesudie, a pustis de èssere abarrados firmos pro una paja 'e dies in sa chentutrintuno in sa zona industriale de Tossilo. Sos mezos sunt torrados a mòghere una borta acontzadu un'isballu in sa documentatzione de trasportu. In printzìpiu, difatis, fit autorizadu su tràbicu de sos rimòrchios petzi in sa chentutrintuno, chentza cunsiderare s'isvìnculu e su tretu pro fàghere sos ùrtimos chilòmetros in intro 'e bidda. Sos autistas an dèpiu firmare totu in Tossilo, isetande s'autorizatzione a sichire fintzas a s'istatzione de s'Arst. Una borta chi an àpiu su via lìbera, sos tir, acumpanzados dae s'iscorta obligatòria prevìdia pro sos gàrrigos ecetzionales, si sun postos in motu. S'arribu de sos trenos novos at a potentziare sos cullegamentos de su territòriu. Totu cuntentos pro su resurtadu, ma custa tropeja burocràtica est s'ispricu de unu problema istruturale chi pertocat su sistema de sos trasportos in sas àreas internas de Sardigna chi galu oje sun iscontende ritardos istòricos. A sos casteddajos est arribbende chin sa PEC o chin sa posta ordinària s'abisu de s'acontu Tari duamiza e bintises, a su mancu a cussos iscritos in sos registros comunales. Cust'annu in antìtzipu rispetu a su passadu pro rispetare sas iscadèntzias de s'ARERA pro poder picare su bonus sociale pro s'arga. Semus faeddende de un'agevolatzione chi permitit a sas famìlias in dificultades econòmicas de àere su bintichimbe pro chentu in mancu de sa prima rata. S'acontu però l'ant contadu picande sas tarifas de su duamiza e bintichimbe, cunsiderende su setantachimbe pro chentu de su tantu dèpiu, isetende su pianu econòmicu finantziàriu nou e sa definitzione de sas tarifas novas. Petzi tando s'at a ischire su tantu pretzisu de sa Tari pro famìlias e atividades. S'assessora a s'ambiente Luisa Giua Marassi nat chi s'amministratzione s'at a impinnare a mantènnere sas tarifas bassas a pustis de sa minimada de s'oto pro chentu de s'annu passadu. Su tantu chi si pagat pro sa Tari pro sos tzitadinos non torrat chin sa conditzione de sa tzitade, chi est semper prus bruta. A cantu paret de chimbe un'utèntzia mancat s'apellu. Su Comune at zai prevìdiu de mudare passu chin s'apaltu nobu de sa pinnic seperada, Chin su censimentu de sas utèntzias e chin sos botes novos chin su còdiche, s'obietivu est de cassare sas positziones irregulares e ammaniare totu pro colare a sa Tarip, sa tarifa chi at a deper premiare chie incuinat prus pacu e pacat sa tassa a manera regulare. Su sero de su decheoto de Sant'Andria de su duamiza e trèichi, sa fùria de su ciclone Cleopatra ch'at ispèrdiu unu tretu de su caminu provinciale trintoto a s'artària de Monte Pino e sunu mortas tres pessones. Sos restos de sas màchinas ue fini viazande che los an recuperados in su duamiza e decheoto cando sos traballos pro torrare a fravicare su tretu fini zai cumintzados paris a s'iter giuditziàriu pro istabilire sas responsabilidades. A pustis de annos de protestas de sos amministradores comunales. comunales e de sos tzitadinos de su Comitadu pro Monte Pino pro sos traballos tropu addasiados, est arribbada sa nova chi su caminu l'an a torrare a apèrrere su sete de agustu. Duncas, si luego su caminu s'at a poder trabicare, est gràssias fintzas a s'impinnu de sos tzitadinos riunidos in unu comitadu chi an semper batalladu pro s'acabu de sos traballos. Sos ispàtzios pùblicos chi non sunt impreados pro bistare zente de propiedade de area torran a disponimentu de assòtzios e impresas in totu sa Sardigna. Sos benes disponìbiles, locales commerciales, butecas, ufìssios, magasinos, garages, depòsitos e terrinos sun in totu batoschentoschimbantatres, barantaduos petzi in su territòriu de Tàtari. Como s'an a poder comporare o picare in afitu o comodau pro mèdiu de una manifestatzione de interesse chi an a publicare in custas dies e at a abarrare aperta pro duos meses. A presentare sa novidade, custu manzanu in Tàtari, s'assessore regionale de sos traballos pùblicos Antonio Piu chin sos dirigentes de area.